Damtek hia, kei ka min Kikim hi. Georgia State Atlanta khuapi pan hing. Zomi Adventist NAD gamdang tangthugenna panin ah a thakin a khat veng muak ing. Hong tung ding Sabbath 23 ni gamdang tangthu i a thulu pen buaina vekpi ah a gualzo upna cih thu hi in ah, hih tangthu a genpa pen Amen cih pastor khat hi in ah, hih tangthu hong piankhiatna gam pen Latvia gam Riga khuapi pan a hong piangkhia hi. Galpi khatna ma lai in ah Anna a kici numei khat om in ah, aman inn mun khat nei hi. Tua inn mun tungah aman inn nih lam in ah, khat pen that nih pha in ah, khat pen that khat pha hi. Tua that nih inn pen a nuai ah dei nih in ah kilam in ah, a that khat pen ahih leh a sungah dei thum bang pha hi. A sawt lo in ah Russia gam in ah hih Latvia gam pen hong la in ah, amau khut sungah hong koih hi. Tua hong koih tak ciangin ah neih le lam teng khempeuh, Anna i neih le lam teng khempeuh pen ama khut sungah hong tung nawn lo, a tantang suak hi. Ama neih le lam teng khempeuh pen amah tawh kisai nawn lo hong suak hi. Ahi zongin ah aman Pasian le Seventh Day Adventist pawlpi mite it mahmah ahih manin ah, Pasian in ah hih ka neih le lam teng pen khatvei ciangin ah hong pia kik ding hi ci-in ah upna nei hi. Tua hi ciangin ah aman Seventh Day Adventist pawlpi a dingin ah ka neih le lamte ka pia kik ding hi ci-in ah, lunggulhna khat zong nei hi. Tua le aman zong pastor pa kiangah hong gen in ah a lunggulhnate hong sungkhia hi. Pastor pa in ah, "U nu aw, tu tadi in ah neih le lam bangmah nei lo hi teh, koici bangin ah Pasian a dingin ah pia ding na hiam?" ci-in ah pastor pa in ah hong gen hi. Ahi zongin Anna in hun teng kikhel dingin ah lamen ngiat hi. A zenzen in neih le lamte nget kik theih nading le pawlpi tungah ap kik theih nading hun ngah kei kha zenzen leng ci-in ah, aman pawlpi mi khat tawh, sinni khat tawh sacho hong bawl in ah, lai hong bawl in ah, letmat hong thu hi. Pawlpi a dingin ah, Seventh Day Adventist pawlpi a dingin ah a neih le lam teng khempeuh ap kik, ap nading, a piak theih nadingin ah lai khat hong bawl hi. 1963 kum in ah tua lai pen hih Pauline kiangah hong ap hi. 1991 kum ciangin ah Latvia gam in Russia gam panin ah suahtakna hong ngah hi. Suahtakna hong ngah tak ciangin ah Pauline in zong Anna i kamciam bangin ah, a vaikhak bangin ah sep dingin ah hong ngaihsun hi. Tua tak ciangin ah amah bek hi lo, pastor pa in zong ama i vaite panpih ding, huh dingin ah khensatna, geelnate hong nei ta hi. A taktakin ah ci lehang, Anna i a innte, a leitangte pen ama khut sungah om lo hi napi in ah, hih dan a sacho a bawl pen a nuihzak huai, ahih kei leh sun mang tawh kibang lel hi. Ahi zongin ah ama i lunggulhna pen amah a nuntak nawn lo hangin ah ni khat ni ciangin ah hong tung veve hi. Lamdang mahmah hi. Tua tak ciangin ah Pastor Amen in zong huh dingin ah thukim in ah Pauline tawh a nih uh a amau gel ma pang khawm in ah, hih innte ngah kik theih nadingin ah gam makaite ahi zongin ah vai kisamte khempeuh tungah amau na hong sem ta uh hi. Ahi zongin ah hih Seventh Day Adventist pawlpi mi ahi lo Pauline i a tu a tate in ah inn amau ngah dingin ah lunggulh mahmah uh hi. Ahi zongin ah a tawpna ciangin ah Anna i lunggulhna bangin ah hih innte pen Seventh Day Adventist pawlpite tungah hong ki-ap thei ta hi. Tua tak ciangin ah Seventh Day Adventist pawlpi in ah manpha taka a kipia inn mun ahi zongin ah, leitang ahi zongin ah lungdam takin ah hong sang uh hi. Kum 104 a phak ciangin ah Pauline si ta in ah, a sih zawh kum 4, 2014 ciangin ah Seventh Day Adventist pawlpi in ah Anna i inn mun ah biakinn hoih mahmah khat hong lam uh hi. Pastor Amen zong Anna i a neihsa inn khat ah hong teng hi. Pastor Amen pen tu-in kum 76 pha ta in ah pension la khin ta hi. Anna le Pauline ten Topa Pasian tungah a kip upna a neih mah bang un ah, tu kuata Sabbath 13na sumpi tawh midangte upna thuhilh nading hun hoih hun pha khat kivaihawmsak ding hi. Tu kuata Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh hih Latvia gamah mite kimawlna a kihel theih nadingun Latvia gam khuapi lianpen ahi Riga khuapi ah kampau sinna le cidamna lam sinna bawl nading innpi thak khat lam nadingin ah kizang ding hi. Phaltakin ah nong piak sumpite hangin ah lungdam mahmah ung, ci-in ah gen hi. Tuni a gamdang tangthu zak ding tua teng hi inteh, lungdam.